Council a Speaker akehai Raju Tisso, lapen duli tumai tongthu Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang, lapen anpar tame duli tumai tongthu East Karbi Anglong BJP meiphu akehai Roland Killing, lapen anpar tame nelitum dak Doctor Tuliram Ronghang along cheram, sai klem rapet, cherap tu rapet, EM akehai P Penchenglok, NC. Kechengsi Autonomous State longlo. Party kedo-an, political party kedo-an, lapen ke organization kedo-an, student organization kedo-an, civil organization kedo-an, chelangpet pensi isi a-committee senglo, hala ke All Party Hills Leader Conference. Meghalaya State longdet pen aphi, Autonomous State longdet pen aphi, separate state longlo. Longdet pen aphi ke alangtum Central Election Commission along alangtum tokjir pen dissolve detlo, pini pen ke APHLC, All Party Hills Leader Conference ke avedetlo, dissolve detlo pusi, haladak tokjir pen Chief Election Commission along alangtum lo pidamlo. La pidet pen ke halaso APHLC ke avedetlo. Avedet si nangtum theklongpo, pini Bharat angkang along tame, nohok state along tame, APHLC a-MP inut ta ave. Nohok state along tame, APHLC a-MLA ave. Nohok a-council along tame, APHLC MAC ave. Je North East along, longkep Sixth Schedule Autonomous Council do, Garo Autonomous Council, Khasi Autonomous Council, Jaintia Autonomous Council, Tripura Autonomous Council, Tripuri Autonomous Council, Chakma Autonomous Council, Mara Autonomous Council, lapen anpar tame dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council, lapen BTR Autonomous Council. La longkep along tame inut ta MDC ave. Inut ta MDC ave. Lapen ke Karbi Anglong 22 town committee do, elong ta ward commissioner anta ave don nanglitum. Haidunde, ave pulote, hala nanglitum kenangji asai angdeng an. Char Sabanduri pen chenglo, Rongkerset pen chenglo, open stage pen chenglo, RCC bridge pen chenglo, Kijun Alang pen chenglo, Voreng Avarsai pen chenglo, kosonsi nangtum aphan nangklem nang, nangklempi unji don. Athe nangtum nangchini pakka, dak apar Hidipi arat atum nangchini pakka, kethe kere ariso ejang atum angse, ethe Derasa angdengpi thu, lake thom adi ta, ilitum BJP a-party. Lasi don nanglitum, nangtum matha parsik sa. Je nanglitum pulo, je paragraph 2 sub paragraph 7. Kopi apotsi klemkledet, don nanglitum, kapachobai. Karbi Anglong Autonomous Council pen klemlo, paragraph 2 pen sub paragraph. Halaso party alongsi nangtum dak kevang, lapen ke Assam a-Chief Minister nangtum chini, Bharat angkang along kachethang plo a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, BJP a-party. Team Karbi Anglong kejapon a-party, BJP a-party. BJP a-party atum keklem kedam mesen pu nangtum matha parsik si, nangtum matha kirla pen puthot pini non kevangji asai angdeng an ke apar hapdam tame eklai vet to pen Team Karbi Anglong mate BJP along keklem kedam along ning aklong pen cherapdunpo pu laso kedeng karcho. Nangtum methang alam pen apar Hidipi laso along nangtum nangli methang alam pen tame nangtum chepaklanglo, lasi ning arongpiklo nangtum aphan choro ri dun-e. Don nanglitum aphrangsi neli nangtum aphan nangchakji abang ke, na Monsing Teron lapen Kangsing Teron along, na nangtum kedam kevang tovar siksakpik. Lasi prapjin pen dak dolong nangthonpiji, dolong nangthonpi nangji pulo. Lasi laso dolong, laso ningkan angbong chengpo, kapetang ponji aphan bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo. Lapen ke kechengsi nangtum pulo, dak Monsing Teron arong, lapen ke Kangsing Teron arong, la hini kejut alang siksakpik, lasi hini arong aphan ring hini nangpi nangji pulo, penap pen nangtum phurto, lapen neli order nangpi nanglo, nangtum ring longpo, lapen nangtum klem longpo penap pen. Don mangli atum, pinpur lo dak dopik. Char sabar nuri pen chenglo. Rong kerset pen, rong. Open stage pen chenglo, field development pen chenglo, ladak pen lapen kedam kedam kevang. Inter block, inter paver block atovar pen chenglo, lapen kejun alang pen chenglo, lahai nangtum pinpur lo dak tokjir pen neliphan nangpidun. La gute tok, nelitum. Arjulonglo. Upper Hidipi along, Borjan constituency angkang along, pangrumpet pen suri isi sose adon atum ke pini APHLC si ongdung ke APHLC ke-ong, APHLC pen Congress che-o pensi pini BJP along klem pu pini nangchepe-okdunlo, lapen nelitum tame dengponlo, lasi alanglitum BJP aparty keklem kedam mesen pu matha parsiksi, alangtum munthi parsiksi, alangtum matha kirlasi pini ke-ongdung APHLC lapen Congress pen che-osi BJP along chepe-okdunlo. Lasonthot asai angdeng ako penap ta Dhansiri along doji. Dhansiri constituency aphrang na beta hini APHLC atum nangjoindun-etlo. Penap ako nangjoindun thulang pusi pu. Lapen ke ako penapdik abangke Kopili constituency. Penapdik isi abangke Amreng constituency. Laso si ako damthubompo Socheng constituency. Lapen along tin a-constituency ta do, Duar Amla constituency. Nelitum hala apor ta chelang rai. Arve adak chelang unbom ta laso kejoin koso si botor mokan mesenji ma laso si pacheton pensi nelitum ta kejoin abangke dengponbomlo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum kedo-an tame pini matha kirlasi APHLC lapen Congress atum keche-o pensi BJP along nangchepa-okdun, laso nangchepa-okdun pini ke kedeng alangtum aphan karcho amei. Pini bang suri sose aphai abangke, mane adon pusi pu, bang suri sose adon. Pangrumpet pen ke bang suri hini thom abangke dopo. Chokpo bo.